El flamenco no es un laboratorio de flamenco, no es un laboratorio cultural. Flamenco es un grande de España y eso es lo que hay que respetar. ¡Ya! ¡Ay, qué mula! Vamos a ver. A esa mula de punta le gusta el grano. Vámonos, cielo, quiero. Fuerte para arriba, ¿eh? Vamos, por igual variante. Flamenco is one of the most important expressions from Andalusia, in the south of Spain. It's a music and performance that in Andalusia many people play. It's a folk expression. It was born in people was a folk expression, but now it is because the flamenco artists, professionals, play a music that people can play. It's an important music that become from Arabic Spain with Western chants, Muslim chants, and Gypsy chants too. It has evolved, and now it's an important reference to the tourism in Spain. Es mentira. El flamenco es mentira y los libros de flamenco son mentira. Pues nos podamos estar aquí los flamencos vivos. Están muertos los que hayan fallecido, ¿no? Ya no sabemos cómo está. Flamenco cómo va a estar muerto. Están muertos los que desgraciadamente se han ido, ¿no? Uy, sabe lo Dios mío, mi alma, si eso tiene siglos. ¿Dónde ha salido eso? Es como dicen, los gitanos han nacido de aquí, de allí. ¿Qué van a hacer los gitanos? Los gitanos tenemos de aquí. Bueno, quizás bastante más. Yo, después, en fin, infinidad de cosas. Ahora vamos a tocar puro y a bailar puro. Con ritmo. Chachi bueno. Que yo no soy aquel quien y quien debía yo soy un pueblecito de mi tristeza. Arrimadito, El artista, para poder un poquito vivir del arte, con todo mi respeto y con todo mi cariño y toda mi pena, de Jerez me tengo que venir a Madrid. No sé, yo hace mucho tiempo que no vengo a mi tierra porque yo vivo aquí en Madrid hace 25 años. Y yo, este encuentro que yo quiero estar con Madrid, hacía mucho tiempo que me lo estaba viniendo a venir, pero yo estoy aquí muy contenta para cantarle a ustedes, a toda España y a la televisión